Dun. Ellie. Ay, Ellie, ito. Ellie, dito, oh. Ellie. Jump ka. Doon sa loob. Lika. Ayaw! Ayaw! Ganyan mo kamay mo. Wait lang. Ganyan mo kamay mo. Tingnan mo, makikita mo dito. Ah, dito. Lagay mo dito kamay mo. Oh, tingnan mo sa kabila. Ayun, kamay natin. Kabila. Lagay mo dun kamay mo, dali. Dito, Ellie, maganda, oh. Ellie. Smile, Ellie. Ellie, smile. Smile, Ninang. Ellie. Doon ka, Ellie. Jump. Ayaw! Yaw mo doon. Takot ka? O, slide. Ayun, o. Slide. Ay! Ellie, doon, o. Tayong dalawa. Ellie. Doon, o. Ellie. Hi. Smile. Smile. Ha? Ano? Damit? Ano? Ellie, pwede magbihiso, chef? Chef ka, dili. Testing natin. Ayaw, Ellie! Ito, ganda. Ellie, ah. Ayaw! Pang chef. Wow, ganda. Ito ba? Dili. Para kunyari, chef ka sa restaurant. Ayaw! Oh, smile na lang. Picture na lang. Smile. Ay, Ninang. Patok, Ninang. Ayaw mo. Ganda, chef. Picture, Ninang. Smile. Picture, Ninang. Diyan ka lang. Smile, Ellie. Ellie. Psst. Ellie. Smile. Doon tayo. Wow, cake. Wow. Next. Thank you. Next dito. Next dito. Di siya kasama. Ellie, ano order dyan? One pizza? Okay. Bayan mo. Ano mo
bayad. 1, 2, 3. Lagay mo dun. Okay, 1 pizza. 1 pizza. Pasok niyo yung polo. Kayo. Ata. Ang chef. Chef. Diyan ka naman. Kunyari, nagtitinda ka ng flower. Barbecue. Wow, barbecue! O, suot mo yung polo ng barbecue. Okay. Suot. Barbecue. O, pag nagpa-barbecue. Barbecue, wow! Ah, smile, Ellie. Tingin ka dito. Smile, ganun, Ellie. Ellie, finger heart. Ellie, finger heart. Tingin dito sa camera. Order, isang takoyaki. Ayan, yung bilog-bilog. Takoyaki. Ayun, yung bilog, circle. Ayun, yung yellow. Lagay mo dun. Diyan sa red. Shoot mo dun sa red. Yan. Palengke? Ay, Ellie, palengke tayo. Ay, may palengke. Ano tayo palengke? Oh, hubad mo na yan pang siya. Palengke? Ay, palengke. Wala na tayong pagkain. Oh, yan, palengke. Galing, palengke na, palengke. Oh, sili. Oh. Bell pepper, orange, mais. Anong uwi mo kay Lola? Anong uwi mo kay Lola? Palengke. Yung carrots. Dito, carrots. Smile. Smile, Ellie. Smile. Smile muna. Smile muna, Ninang. Smile muna, Ninang. Isa pa. One more. One more, smile. One more, smile. Smile, one more. Dami mo kasi pinamalengke. Ito pa isa. Ito pa. Lulutuin mo na. Prutas yan. Ito ang ulam. Oh, hiwa. Oh, apron naman, apron. Apron, Ellie. Ellie, sukat mo apron. Pag
nagluluto, naka-apron. Ayaw. Dali, ay, kasama yan dito. Kasama. Ayaw. Bakit? Yan. Yan. Bale. Ah, ganyan yan o. Shit, ganyan o. Ayaw. Luto. Ayaw. Yan. Ay, dito maganda, Ellie, oh. May pet, may lababo. May ano, aso, may pusa. I miss you. Love you. Ay, I love you. Sigaw mo dito sa buta, sabi mo, love you. Love you. Ah, dali. Ay, ito pala, Ellie. Blower. Ay, McDo. Ayan, maganda, McDo burger. Burger tsaka fries po. Cheeseburger. Ay, Coke float. Oh, smile, Ellie. Smile dito. Ellie, smile. 1, 2, 3, smile. Oh, pinito. Lumalabas ba ko? May Coke? O, suot mo yung uniform ng Jollibee. Ayun o, uniform. Ellie, uniform ng Jollibee, oh. Ayun o. Suot. I really. Ayaw, Ellie. O, doon na tayo sa mga balls. Ayaw. Ayaw. Okay na, order to. Papa. Okay na? Iba. Balls dun, balls. Ayaw. Huwag na dyan, galing ka na dyan eh. Iba naman. Ellie, doon na tayo. Ellie, doon tayo sa dulo. Hindi pa tayo nakapunta doon eh. Doon na. Ayaw. Doon oh, maganda doktor. Ay, police. Please. Okay. Una ka. Una ka. Lakad. Doon na yung kulay blue. Ayun, police. Ayun, kulay blue. Ayun, police.
Police officer. Oh, picture. Picture. Dito kasama to, police. Dito tayo, stand up. O, Tigecho, Ellie, no. Dito lang, police. 1. Dito lang sa gitna. Dito lang. Alika dito. Forward. O, yan, smile. Yan na ka.